Let's go, Warriors. Carry, 6 points ha. Guys, kailangan natin dito ng over 5.5 points kay Carry. 2-3 lang yun, kamig na yun. Kasong alat nila eh. Tira mo naman, Carry. Daddy Butler, 4-3. Bandog. Alat nila, huto mo. Lako. Oh? Ha? Walang depensa? Isin nyo, nakamatch winner din ako sa inyo. Daddy Butler. To Carry, 4-3. Nice! Nice! Isang tres na lang, Carry. Kamig na yun, ha? Isang tres na lang. Lugi siya. Small ball nila ka-carry dito, yata. Carry, isang tres na lang. Doraemon. Foul. Isa pa. Tira. Tapal na naman si Doraemon. Utang ng Doraemon to. Ang pangit tumira. Hindi na lang kasi ipasa kay Carry na may trabaho niya, eh. Nako. Rebound. Nice. Basket naman tayo, Warriors. Carry. Ah! Hindi nakatira. Pods. Bang! Nice one, Pods. Carry, isang tres na lang yan, Carry, oh. Bigay mo na, oh. Nice pick and roll. Nice! Nice one. Ay, ma, hindi makatira si Carry, ah. Bantay sarado kay Pope. Huwag na tres, Carry. Kahit dos na lang muna. Ang inang pasa yan ni Buddy. Bigay. Buddy! Bang! Nice one. Carry, salaksak naman. Bantay sarado ka na, eh. Ayun na! Ay, putang ina mo! Kamit na sana! Biglang tumira eh. Kaya mo yan, wala namang tres yung Orlando eh. Joke lang pala. Carry, kahit dos lang kasi. Naipilit yung tres. Libre. Nice one! Pensa naman kayo. Nako. Boom! Holy shit, Banjero! Dunk of the year candidate din yata yun, Carry. Tapusin mo na. Carry, yan. Salaksak naman. Traveling po. Minsan lang sumalaksak, traveling pa. Ayop. Ayun, oh. Woo! Tama ka sa highlights. My day ka ngayon, Looney. My day ka. Bag. Ayun na, 3 minutes na lang, oh. 3 points pa lang si Carry. Ayaw kasi magbuhay yun, Ayan na. Tira mo naman, Carry. Nice! 1 point na lang, Carry, ha? Nangina mo, salaksak ulit mamaya, ha? Huwag ka na munang tumres. Bigay na kay Carry. Bigay mo na, buddy. Carry, 1 point na lang, please. Ang inang yan, Carry. Hala, puro pasa. Bigay. Salaksak, Carry, salaksak. Salaksak mo. Ay! Tira mo na, Carry. Wala namang magagalit sa'yo dyan, eh. I'm out. Ay, putang ina, nilabas na si Carry. Oh, wait par. 1 point na lang eh. Ker, balik mo kaya si Carry, Ker. Wait, tangina, 1 point na lang. Di pa binigay. Putang ina. Grabe naman yun, Carry. 1 point na lang eh.